Lettre 6, Osaka. Le miroir du onsen. Hôtel and Spa, Grand Via. Osaka, sous-sol -1, bain privatif, B3, 28 avril, 00h57. J'étais descendue seule, pour fuir l'insomnie. Le couloir sentait la roche chaude, le bois mouillé, et cette odeur d'inconnu que j'aime quand la nuit s'étire. Tu sortais d'un bain adjacent. Des gouttes perlaient encore le long de ton dos. Tu marchais lentement, presque nue sous ta serviette nouée trop bas. Tu m'as lancé un regard mi-curieux, mi-félin, et sans vraiment me parler, tu as souri comme on ouvre une parenthèse. Tu m'as demandé si je voulais partager le bassin privé. J'ai hoché la tête. Le bain était chaud. La vapeur dessinait ton corps sans jamais vraiment le montrer. Tu m'as frôlé. Une fois, puis deux. Puis tu as pris ma main sous l'eau. Tu m'as embrassé sans un mot. Moi, j'ai mordu ta lèvre. Ton corps glissait contre le mien, peau contre peau, dans ce silence bouillant où tout s'autorise. Mes jambes autour de ta taille, ton souffle dans mon cou, le clapotis des vagues qu'on faisait sans pudeur, nos peaux trempées, nos souffles courts, le bois du bassin qui craquait sous nos mouvements lents, et ce miroir au mur qui reflétait tout, sans jugement. Je t'ai prise par la main, et cette fois, tu ne t'es pas échappée. Tu es montée avec moi dans la chambre 705. Tu as laissé tomber ta serviette au pied du lit, et tu t'es glissée contre moi sans un mot. On ne s'est pas reparlé. Mais tu as dormi blottie dans mon creux, comme si c'était ta place. Au matin, tu étais encore là, tes yeux mi-clos, ton dos tourné, et ta main toujours posée sur mon ventre, comme si tu avais oublié de t'en aller. Je t'ai embrassée dans le creux du cou. Tu t'es retournée doucement, et tu m'as souri sans parler. Je t'ai tendu ta serviette. On s'est rhabillé sans se presser, sans gêne, comme si cette nuit faisait déjà partie d'un autre monde. Je t'ai raccompagnée jusqu'à ta chambre. Le couloir sentait encore la pierre chaude, et la lumière du matin filtrait à peine entre les portes closes. Juste avant que tu refermes la tienne, tu m'as prise par le col, et tu m'as embrassée. Longtemps. Puis tu as disparu, cette fois pour de bon. Et moi, j'ai gardé ta buée sur mes lèvres, comme un dernier souvenir humide de ce que le hasard sait parfois faire de plus beau.